أعزائي وأبنائي وأولياء ومتتبعي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله بإذن الله رايحين نشوفوا من كراس الأنشطة كاي داكتيفيتي الصفحة 48 والصفحة 49. إذا رايحين نشوفوا واحد النص، يعني نص أنا عجبني، نص شيق. دونك رايحين نشوفوا. دونك je regarde l'image puis je lis. Une épicerie à la Casbah، يعني متجر في القصبة، ورايحين نشوفوا واش من قصبة، اسكو لا كاسبا دو غردايا ولا لا كاسبا دو كونستانتين ولا لا كاسبا d'Alger. Donc une épicerie à la Casbah. Il y avait، donc كي نقولوا il y avait يعني كان في القديم. هذا واحد يعني l'auteur qui s'appelle اسمه مصطفى الأشرف، راه يحكي édition 1998، يعني هذه قديمة. هذا كتاب راه مستخرج من كتاب لهذا مصطفى الأشرف، وهذه قصة يعني راه يتكلم على الماضي. دونك il y avait à une cinquantaine de mètres de la maison، يعني واحد 50 متر على البيت. une épicerie jamais vue dans les quartiers d'Alger، يعني متجر اللي عمرنا ما شفناه في الأحياء نتاع الجزائر العاصمة. l'épicier s'appelait مانو، التاجر هذا صاحب المتجر يسموه مانو. Alors, chez Manou, on trouvait des montagnes de café، يعني جبال من القهوة. en grains، يعني حب. des pains de sucre، خبز السكر. de piment rouge، يعني هذه توابل piment rouge. de sel، de raisin sec، الزبيب. des tomates séchées، طماطم مجففة. dans les bocaux des olives، وفي البقالات كان داير الزيتون. et des pois chiches marinés، يعني كانوا كيما نقولوا حنا مرقدينهم. à l'entrée du magasin، في الدخلة تاع المتجر تلقوا un espace réservé au pain rond، للخبز المدور، auquel on donnait le nom de خبز. الخبز يعني المطلوع كيما نقولوا حنا الخبز ولا يعني خبز الدار. j'en garde encore le goût dans ma bouche، قالك مازال رانا هذاك الذوق اللي كنت ندوقه نتاع داك الخبز مازال في فمي لحد الان. tellement ce pain était bon. دونك نعاود نقرا بتأني. donc une épicerie à la Casbah. il y avait à une cinquantaine de mètres de la maison une épicerie jamais vue dans les quartiers d'Alger. l'épicier s'appelait Manou. chez Manou, on trouvait des montagnes de café en grains, des pains de sucre, des piments, des tomates, des piments rouges, de sel, de raisins secs, des tomates séchées, dans les bocaux des olives et des pois chiches marinés. À l'entrée du magasin, un espace réservé au pain rond, auquel on donnait le nom de khobz. j'en garde encore le goût dans ma bouche, tellement ce pain était bon. donc هنا هذا النص يتكلم على متجر في القصبة نتاع الجزائر. دونك انا رايحين نجاوبوا على الاسئله. je relis le texte puis je relis، يعني نعاود نقرا النص puis j'écrivrai ou faux، صحيح او خطا. l'épicerie est à 10 mètres de la maison، c'est vrai ou faux؟ نقراو هنا. هاي هنا il y avait à une cinquantaine de mètres، ماشي 10 امتار ولكن 50 متر. دونك هنا c'est faux، c'est faux. donc l'épicerie est à 10 mètres de la maison، c'est faux. deuxième question, l'épicier s'appelle Manou، c'est vrai ou faux? alors voilà, il s'appelait Manou، c'est vrai. donc هنا c'est vrai. ومن بعد c'est une épicerie à la Casbah d'Alger، est-ce que c'est vrai? on va voir هنا. donc une épicerie jamais vue dans les quartiers d'Alger، إذا رانا في الجزائر العاصمة. donc c'est vrai، c'est vrai. دونك هذا بالنسبه للنص. واحد بغيت ندير لكم واحد باسكو دائما كي نقراو النص لازم نفهموا اشياء. كاين اون ايبيسري نقدروا ثاني نسموها ان ماغازان. هاهي ماغازان. دونك لو ماغازان ولا ليبيسري نقدروا ce sont des synonymes، ce sont des synonymes يعني مرادفات. دونك هذه بالنسبه لهذا النص.
دونك خلاص كملنا هذا النص. دونك اون ايبيسري على كاسبه، اون ايبيسري على كاسبه. النص يعني مفهوم، ما فيش حاجه صعيبه ولا فغي وفو تاني من النص. هادو فغي وفو كي تقرا النص وتفهمه خلاص. نظن استوعبتوا النص. نروحوا للصفحه الثانيه. الصفحه الثانيه نشوفوا هنايا je recopie les phrases du texte pour répondre à la question quels sont les produits de l'épicerie. انا على حسب غير على حسب الصور اللي هم دايرينهم. alors les produits de l'épicerie sont لقينا le sucre, les pois chiches, le pain, les raisins secs, du piment rouge, du sel, de la tomate séchée, du café, du pain rond, خبز, des olives, etc. دونك انا كاع راهم هادو كاع اللي رانا ذكرتهم راهم في النص. نعاود نوريهم لكم هنا. شوفوا هنا راهم قال لكم ليبيسي chez Mano. Qu'est-ce qu'on trouve? On trouvait des montagnes de café. تقدروا غير هذه تعاودوا تكتبوها. يعني جبال من القهوة en grains. Des pains de sucre, de piment rouge, de sel, de raisins secs, des tomates séchées. Dans les bocaux, des olives et des pois chiches marinés. On bat à l'entrée du magasin un espace réservé au pain rond auquel on donnait le nom de khubz. Donc نتوما تخرجوا غير شتا كاين في المتجر في ليبيسري. نزيدوا هنايا comment appelle-t-on une épicerie dans mon quartier. كي نسمي l'épicerie dans mon quartier? Est-ce qu'on appelle un marché, une alimentation générale ou bien une boucherie? boucherie هي الجزارة يعني تاع الجزار، المتجر تاع الجزار جزارة، وان marché هو السوق. Donc c'est une alimentation générale. تلقوا كاتب مواد غذائية. Donc alimentation مواد غذائية عامة. كي تلقوها الفوق مكتوبة هي une alimentation générale. Que veut dire alimentation générale؟ يعني عامة تلقوا كلش فيها. يعني ليبيسيي يبيع الفواكه، يبيع بعض المرات حتى الخضرة يبيعها. Donc c'est une alimentation générale. نزيدو نكملو. J'écris un texte pour décrire une épicerie proche de ma maison. كل واحد راه عنده épicerie حدا دارهم. Donc انا نعطيكم en face de ma maison se trouve l'épicerie de Miloud. Elle est pleine de tas de choses. Des fruits, des paquets de café, de sucre, de pâtes, des bouteilles d'huile, de jus. Il vend aussi beaucoup de friandises pour les enfants. Donc, en face de ma maison se trouve l'épicerie de Miloud. Elle est pleine de tas de choses. Des fruits, des paquets de café, de sucre, de pâtes, des bouteilles d'huile, de jus. Ils vendent aussi beaucoup de friandises pour les enfants. هنا هذه يعني كل واحد عنده حداه كاينه اون ايبيسري. يعني ما نظنش واحد منكم اللي ما عندهاش يعني متجر حداه. دونك اون ايبيسري حاولوا توصفوا. دونك هذا كيسكون ا في on a décrit un lieu. هذا سي لا ديسكريبسيون دان ليو. حنا رانا نديرو وصف مكان اكسبسيونيل يعني متميز. وكاين بعض المرات تدخلوا المتاجر والله كاين بعض المرات متجر يكون فيه كل شيء يعني يعجب ويخليك مندهش شا تلقى فيه. دونك هذا سي ان ليو اكسبسيونيل. دونك المكان المتميز. حنا عندنا في هذا ان شاء الله في هذا المشروع هو وصف مكان متميز. دونك ان ليو اكسبسيونيل. دونك هادو بالنسبه للصفحه قلنا 48 و 49. دونك ان شاء الله تكونوا استوعبتوا النص واستوعبتوا التمرينات. ماهوش صعاب يعني حقيقه ماهوش صعاب. دونك وانا حقيقه عجبني النص يعني سهل وفيه الاشياء من الماضي، لان الاشياء تاع الماضي تخلي الانسان دائما يتفكر الطفوله نتاعه. دونك فواسي دونك هذه هي اون ايبيسري ا لا كاسبا. دونك النص هذا هو. شنو نقول لكم تلاقوا في فيديو اخر
دمتم في رعاية الله وحفظه، ووفقكم إن شاء الله أبنائي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.